Ya Habibi ya Muhammad. Jadi serendah-rendahnya dari 99 baca yang terhindar bagi orang yang mengucap La ilaha illallah ini adalah doa kita hamba. Kata Imam Fakhrul Razi, sungguh disebut akan kalimat ini di dalam Al-Quran 37 tempat. La ilaha illallah ini disebut dalam Quran 37 tempat. Bisa mengetahui salah satunya adalah fa'lam annahu la ilaha illallah. 37 kalimat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mi'ata marratin. Siapa yang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mi'ata marratin 100 kali ja'a yaumal qiyamati wa wajhuhu qal qamari lailatul badri. Tapi sempurna nih bacaannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 100 kali sehari. Kena hari kiamat orang ini datang, wajahnya, muhanya nam ayat bulan purnama lailatul badri. Qala Habibuna sallallahu alaihi wasallam afdalul zikri la ilaha illallah wa afdalud du'ai alhamdulillah. Seabdal zikir adalah la ilaha illallah, dan paling afdal doa alhamdulillah. Udah paling afdal ini. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makanya dimulai kita berdoa itu alhamdulillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Jangan kita nggak berdoa itu mensampat yo berdoa ini ditinggal yang paling afdal doa ini berarti nah ada tahu di kemuliaan berdoa langsung untuk maghfirlana dzunubana. Ada mau buat alhamdulillahirabbil alamin ini ada. Boleh aja Pak, cuma ada pinandu paling afdal doa itu kenapa? Mau yang tahu yang paling afdal doa itu alhamdulillah, ada meninggal alhamdulillah ini. Awalnya alhamdulillah, akhirnya alhamdulillah.
Ini paling biasanya doa itu sedekah dibaca, boleh sedekah. Nah, panjang tulisan doa tadi. Nah, 7 kali makmu menguap sudah. Amin akan mengkok, ada tuntung juga. Tapi kada berbuat alhamdulillah, harap kurang nang berdoa cukup alhamdulillah ini aja. Banyak benar doa dipanjatkan ini, mulai nang masyhur sampai nang mastor, panggil mastor, nang balik nang jarang dibaca orang, sidin baca. Tapi kada buat alhamdulillah ini doa ni dalam berdoa sidin tadi. Harap orang nang membaca alhamdulillah ya berdoa. Nang lain kada sebutin bang sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Sidin alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Makanya kita terakhir itu wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah atau subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah ya rabbil alamin. Kalau bisa tertinggal ini. Dan disebut dinamakan alhamdulillah itu doa karena bahwasanya orang yang memuji akan Allah memuji ia karena syukur atas nikmatnya. Kenapa orang mengucap alhamdulillah itu membuktikan ia itu syukur atas nikmat Allah. Nah, dan syukur atas nikmat itu menuntut tambah nikmat. Bila bersyukur lawan nikmat, ini maulah menyebabkan nikmat itu bertambah. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, la in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur ya Tuhan atas nikmatku, maka aku tambahi. Nah, aku tambahi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah kalami wa ana huwa man qalaha dakhala isni wa man dakhala isni amina min iqabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghikayatkan hadis qudsi. Hadis qudsi ini menjadi kita firman Allah Ta'ala yang ada melalui perantara malaikat Jibril. Allah langsung mewahyukan lawan Nabi kita. Amun inya Al-Quran itu langsung Jibril yang membawa. Karena Quran itu turun dari sisi Allah sampai ke Baitul Izzah di atas langit dunia itu intizah sekaligus. Namun turunnya dibawakan malaikat Jibril lawan Nabi berangsur-angsur. Kurun waktu 23 tahun. 23 tahun aja. Tuntung 6.666 ayatnya nih. Surahnya sudah tahu. Nah. Jadi 6.666 ini sampurna turunnya lawan Nabi 33 tahun. Nah, di luar daripada Quran ini ada ngarannya firman Allah yang langsung lawan Nabi. Ngarannya hadis qudsi. Allah Ta'ala berfirman, la ilaha illallah kala
baguslah. Allah Ta'ala berfirman, la ilaha illallah kalami wa ana huwa. La ilaha illallah kalamku dan aku iya. Man qalaha, siapa yang berkata akan dia, berucap nih la ilaha illallah, dakhala hisni, masuk ia di dalam hisni, kotakku ya Tuhan. Pokoknya orang yang mengucap la ilaha illallah ini masuk di dalam kotaknya Allah. Wa man dakhala hisni, siapa yang masuk ke dalam kotakku, amina min iqabi, maka ianya aman daripada siksaku. Ada yang punya siksa. Itu orang yang ucap la ilaha illallah masuk ke kotak Allah. Siapa masuk ke kotakku menjadi siksa, aman dari siksaku. Maka tadi kan 99 bala itulah pas lawan orang yang mengucap la ilaha illallah. Tapi kita tahu tadi maknanya. Maknanya nih. Minum dulu kan. Ya minuman kan. Jadi nanya kayak ingatan minum kopi. Alhamdulillah ya Allah. Minta bedanya maka bisa kasih. Kita belajar sudah la ilaha illallah. Sebutin kalimatnya nih 4 kali. Lalu ada juga mengatakan syariat, 2 tarikat, 3 hakikat, 4 ma'rifat. Nah, itulah ya samaan. Namun yang kita boleh ada tanah, ada banyu, ada air, ada angin, apa udara. Sebutin ada api, banyu, tanah, banyu, angin, api. Nah itulah la ilaha illallah. Ayo kita masuk ke bawah pulang. Ada dalam kajian sifat 20, ini sudah nih maknanya. Nah, 20 sifat. Nah, yang dikandung tersimpun nih di dalam la ilaha illallah 20 sifat yang wajib. Nah, 20 sifat mustahil. Ini maknanya nih 1 sifat jaiz. Nah, wajib, mustahil, jaiz. Ini paham dulu nih.
hanya nenek. Amunnya ada paham ini ada jaminan kawa menolongi mensyafaati orang ini kita di akhirat dari siksa api neraka. Itu ittifaq sudah ulama dalam kitab Umul Barain mengaji tentang ilmu tauhid. Ittifaq ulama bila nak ada tahu makna nang 20 nang wajib, 20 nang mustahil, 1 nang harus, ada awak menyelamatkan orang ini dari kekalnya di dalam neraka. Ini lebih penting daripada yang lain, bisa saja. Jangan sampai kita ini kada paham, kada mengerti masalah berhitung duit mengerti benar, masalah berbisnis mengerti benar, masalah berusaha mengerti benar, paham banget ini kada sing pahaman sampai ke mati. Ujar ulama kada kawak membiasakan mensyafaati orang ini di dalam neraka salawasan. Bahayanya tuh kita busiah tak gena di neraka keumuranan kada keluaran tumunang masuk neraka kan. Jadi paham-paham ini makanya tadi 99 bala tak tutup. Ujar Tuhan la ilaha illallah ini kalami. Nah sidit madahi kalami kalamku wa ana huwa la ilaha illallah ini kalamku dan aku iya. Man qalaha dakhala hisni. Nah, siapa yang mengucapnya dakhala hisni, inya masuk ke kotaku. Siapa masuk ke kotaku, man dakhala hisni amanah. Nah, min azabi atau iqabi, minal iqabi. Nah, aman dari siksaku, ada bakal disiksa Tuhan. Nah, yang disebut qala mengucapnya ini paham dengan ini maksudnya. Jangan bisa mengucapnya aja tapi kada paham dengan ini. Tadi kan masalah menyambat dengan bamat tadi. Kenapa? Siapa yang mengucap la ilaha illallah dengan man panjang, la ilaha illallah, panjang mengucapnya. Nah apa tadi? Diampuni dosa gena lawan diinya. Mun dosa genanya kada ada, dosa keluarganya nang hara kena, dosa tetangganya, jiran-jirannya nang hara kena, nang paham makna la ilaha illallah. Ingat nang ini juga paham sudah. Untung nih nang 20 sifat nang wajib, 20 nang mustahil, 1 nang harusnya sudah untung. Paham nang ini sudah untung kan. Amunnya kada paham nang ini, kalau disabat kada untung boleh jadi. Nah, biar harap ibadah, biar harap sembahyang, biar harap puasa, biar harap pejabat, biar nang saban tahun 2 kali seminggu pada biasanya umrah, tapi kada paham nang mangan dikandung nang ini, kada kau menyelamatkan ibadah-ibadah zahirnya ini dari siksaan api neraka. Nah, ini paling penting sudah ada lagi yang lebih penting daripada ini.
pulang. Dia nafsidin di sini, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Paham sidin ini, andalannya tahu, nafsiyah mengapa sifatnya tahu sidin wujud. Salbiyah sidin tahu sifatnya idam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah. Nah, paham pulang sidin ini nang ma'ani itu sifatnya qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, alam. Paham pulang sidin maknawiyahnya kadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, muta'al, liman. Paham pulang sidin wujud ini disebut hal. Paham juga sidin idam baqa mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binafsih wahdaniyah. Ini disebut hal juga, keadaan bagi zat. Paham sidin ma'ani kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini ujar sidin makna. Zat itu bermakna. Ujar bahasa kampung, di diri zat ada sifat nang ini. Nih, nang kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini bermakna zat. Ujar sidin ada di diri zat, ada di diri zat. Di diri Tuhan ada. Ujar sidin nang tujuh ini ma'ani bermakna zat. Paham sudah sidin ini pulang. Diberi paham pulang sidin. Kaunuhu kadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Ini ujar sidin hal juga, hal. Ujar bahasa kita keadaan. Hal keadaan bagi si zat, atau bahasa kampungnya ungkapan. Keadaan zat itu diungkapkan oleh hati. Tahu diyakini, dikatakan nang berkuasa Allah, nang berkehendak Allah, nang mengetahui Allah. Ini diungkapkan oleh hati, diyakini oleh hati sidin, dikatakan dengan bulat, dengan jazam, dengan putus bahwasanya nang berkuasa Allah, nang berkehendak Allah, nang mengetahui Allah, nang hidup Allah, nang mendengar Allah, nang melihat Allah, nang mutakallim berfirman Allah. Diungkapan hati sidin, keyakinan sidin. Maka maknawiyah lawan ma'ani mulazamah. Ujar kita balaziman, ada berpisah. Bila inya disambat nang berkuasa Allah, tentu Allah bermakna, bersifat ma'ani, bermakna Allah, bersifat kudrat. Jadi bila dianggap Allah nang berkuasa, tentu lazim ngaranya
sambat sifat ma'ani. Berarti ma'ani itu apa arti ma'ani? Lain sam'ani. Itu katanya no. Sidik. Ya lah. Paham lah? Jadi bermakna tadi. Jadi ini sifat yang tujuh ini ada lawan Allah Ta'ala. Ujar bahasa kita, di diri Allah Ta'ala ada. Nah, yang tujuh ini dijelasakan lawan ini. Jangan sampai ada anggapan yang tujuh sifat ada lawan Tuhan ini. Nih, kodratnya Allah wujud. Namun wujudnya kodrat Allah itu kidam. Kodrat Allah itu kidam. Tahu kidam? Ada permulaan. Nah, wujud iradat Allah nih, wujud iradat Allah. Ini Bapak kidam. Nih, wujud kehendak Tuhan kidam, wujud kehendak Tuhan Bapak, wujud kehendak Tuhan mukhalafah lil hawadis, wujud kehendak Tuhan qiyamu binafsih, wujud kehendak Tuhan wahdaniyah. Jadi kudrat Tuhan itu wahdaniyah sah. Kuasa Tuhan itu apa? Qiyamu binafsih, berdiri soranganan. Kuasa Tuhan itu mukhalafah lil hawadis. Lalu ketika ada manusia yang beranggapan ujarnya kuasa undaniyah, kuasa Tuhan dusta. Kenapa mati dusta? Sudah jelas Allah itu kuasanya mukhalafah lil hawadis. Mukhalafah lil hawadis ini kita lain, menyalahi daripada ciptaannya, menyalahi daripada makhluknya. Kalau si A ini ngarannya ciptaan Tuhan, ciptaan Tuhan si A ini, orang yang mengaran A ini kan ciptaan Tuhan. Amun yang si A tadi bakaku kuasa kuni ya kuasa Tuhan, itu bunga percaya. Jahil murakab manusia ini. Hati-hati, akhir zaman banyak nang di zaman kuitan-kuitan kita, datu-datu kita, orang-orang bahari, salafus saleh itu ada. Wah ini ada pengajian-pengajian yang nyeleneh ini ada. Itu sudah Nabi bilang, hati-hati ya Nabi. Akhir zaman kena ada pahaman-pahaman yang akan timbul, nang mana di zamanku sahabatku dan para pengikut-pengikutku itu ada. Sebelumnya kuitan kai-kai ikam itu ada yang bapak pahaman ilmu nang kai ini tiba-tiba akhir zaman timbul. Ada nang bawa panggilan malaikat Jibril, ada nang bawa batil punan lawan Allah Ta'ala. Ya kan? Ini nang ditangani nyata banget pengaramput. Ramput ngarannya. Ini nang dipercayai bersakti banget ya nang bersakti. Apalagi nama aku Tuhan baikungan makin luput. Jauh banget kuasa Tuhan. Kuasa Tuhan itu kidam, kuasa Tuhan itu Bapa, kuasa Tuhan mukhalafah lil hawadis, kuasa Tuhan qiyamu binafsih, kuasa Tuhan wahdaniyah. Ini hal itu kita keadaan, ungkapan. Ini keadaan Tuhan, ini kadada lawan siden. Nangaran ini kadada lawan siden. Ada diungkapkan di keyakinan hati kita, paham nih? Ini sifat pensucian, makanya sifat sarbiyah ini juga dinamai dengan sifat tanzih. Ujar bahasa kita pensucian akan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyuciakan Allah Ta'ala toh. Ya yang ini dipahami, kidam pahami, bapak pahami. Mau kada paham apa kidam itu maknanya? Kada paham. Aku yang gue tahu kidam itu bilangnya dulu lagi bini, beruak bini. Kada
mengidam itu apa lagi mengidam? Mengidam itu ada di ulah-ulah, ada sulanganan. Tiba-tiba aja kecium katiak laki, wah aja nyata aja katiak laki bebambang. Ini kan kenapa kecium katiak laki kada payua, tak anu kada payua, tiba-tiba aja menjerujuk parutnya, wah muntah. Ada yang lainnya. Ada makan lagi, kada mau makan ampun laki aja. Mengidam itu pada kamu kan? Kenapa lagi mencari nang laki? Kenapa anak makan itu aja? Hamai, diham. Hei, bisa deh ini mengidam untuk mau pada nih. Kita kawin akan coba ini nih. Kalau saudara Muhammad, enak begini. Enak aja. Hei, nang baru apa nih? Hei. Supaya mengidam, itu sampai mengidam yang pada sampai. Jadi saya mengidam itu nang bukaan. Kan paham sidin. Umat orang yang mengucap nangka ini mantap hati sidin. Hakul yakin, la ilaha illallah, la mawjud illallah. Ngerti lah. Nah, ayo kita berhenti pulang. Berhenti tadi la ilaha illallah. Ini nang supaya masuk kalami ujar Tuhan la ilaha illallah tu kalamko. Nah, wa ana huwa aku iya. Aku iya aku la ilaha illallah iya aku. Aku iya ujar Tuhan iya aku ngalinya. Bahkan dia tidak wujud hanya izin aja kalau. Nah, lalu wujud ini tadi dinamai sifat nafsiyah, ngarannya hal. Sama paham kalau sudah setiap sifat itu membutuhkan dalil, membutuhkan pembuktian. Sifat itu ada. Nah, lalu wujudnya ini disebut sifat, bukan disebut ain zat. Jadi ada kepadaan ain zat, ini majazi ya. Nah, tasammuk ujar bahasa ain zat dirinya zat. Kan zat tadi gaib, untukkan zat mahfiyan ujar Tuhan. Aku adalah zat nang gaib mahfiyan, tersembunyi. Nah, zat nang gaib nang ini sekali lagi ingat-ingat, setiap nang gaib bukan berarti kada ada. Paham ya? Bila inya gaib, kada mesti kada ada. Jadi nangga itu bukan berarti kada ada. Jadi nangga itu adanya di mana? Nah, huna di sini. Kita malaikat percaya gaib pada malaikat. Hah? Adanya di sini aja. Jin ada. Ada kalau percaya ada jin. Percaya ada. Tapi nya gaib. Apalagi nang tukang ulah malaikat, tukang ulah jin. Ulahan sidin aja malaikat lawan jin ini gaib. Kadang kalau dilihat. Tapi ada di keyakinan hati kita malaikat itu ada, jin itu ada lagi. Apalagi Allah Ta'ala. Lawan jin takutan. Oh Allah ada takutan, tak boleh. Ini tak buntal banget. Sini jadi hantu. Tuhan. Dibalik tuh. Orang yang bertuhan
di ma'rifah. Tapi wujudnya Tuhan yang gaib ini kadang-kala dilihat. Tapi ada zat yang gaib ini bahari orang bahari menyambat zat wajibil wujud. Zat wajibil wujud. Zat yang wajib ada. Zat wajib zat yang wajib ada. Maka ada ini ujar ulama, wujud ini disah. Ujar bahasa kita sah disambut sifat. Kenapa? Karena ada dalilnya dalam Quran. Ulama menyatakan, ujar para ulama, Allahul ladzi khalaqas sama wati wal ardh wa ma bainahuma. Nah, Allah nama ulah langit 7 lapis, bumi 7 lapis, wa ma bainahuma, dan apa-apa aja barang yang ada di antara langit lawan bumi. Ini nama ulahnya Allah. Maka karena ini dalil, ada dalil dalam Quran itu. Nah, Allah wujud, ada. Nah, dalam Quran itu ada menyebutkan pengertian Allah wujud. Nah, ada dalilnya Tuhan. Nah, ulama mengadakan dalil sifat wujud bagi Allah itu adalah Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh wa ma bainahuma. Mustahil langit ini ada, mustahil bumi ada, mustahil barang-barang antara langit lawan bumi ada, amun kadada nang maulah. Jelas? Nah, pastilah nang maulah itu bersifat wujud. Nah, nang maulah ini disebut bersifat wujud, ini ngarannya hal, keadaan wujud ini nang wajib bagi zat selama zat itu ada, bukan dikarenakan suatu karena, atau hal keadaan nang wajib bagi zat selama zat itu ada, bukan disebabkan suatu sebab. Paham lagi kan? Oh, berarti sidin ada, zat itu ada, bukan disebabkan suatu sebab. Kalau bang sebab langit ada, lalu ada sidin kadang itu ada, dia kadang di langit tetap ada sidin. Paham? Nah, ini disambat dalilnya tadi ada dalam Quran. Paham sidin. Amoninya salbiyah ini kadang ada di diri Tuhan, karena ini sifat pensucian. Diri Tuhan yang gaib tadi deh disuciakan. Inya kidam kada pemulaan adanya, inya bapak kada pemasudahan adanya. Itu kan sucian ngarannya lawan diri Tuhan nang wajib ada tadi, nang bersifat ada wujud tadi. Begitu wujud Tuhan mukhalafah lil hawadis, wujud Tuhan qiyam wa binafsi, wujud Tuhan wahdaniyah, wujud Tuhan. Nah, 5 butik ini mensuciakan ngarannya hal ini hal ini hal ini hal. Nama aninya 7 aja. Ini nang dipandang. Ini ma'ani ada di diri sidin, berarti di hati. Diyakini ada di luar hati. Kawan dilihat. Nah, kalau buktinya kalau dilihat, coba. Buktinya sidin berkuasa. Nah, ada ini kan nyata kekuasaan sidinnya kan. Kau ada dilihat. Nah, kau dilihat kuasa sidin. Nah, dilihat itu kehendak sidin. Kau ada dilihat kehendak sidin. Nah, cukup-cukupan nih kehendak sidinnya. Kau dilihat di ilmu sidin, menentu pengetahuan-pengetahuan yang ada nih. Ada ilmu kimia, fisika, biologi, ilmu agama, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu
ilmu nih. Sampai mau diimau tuh ada biologi, sampai ilmu apa pulang, ilmu genetika, nah tahu semua. Ada ilmu itu membuktikan ilmu Tuhan itu. Kalau dilihat, nah ada jadi berarti kan nyatakan ilmu siden, yang pintar-pintar. Nah, bungol pun itu kan nyatakan kuasa kehendak siden hendak si anu itu bungol. Kalau dikongerakan sidin belajar atau dihilangkan sidin akalnya orang itu lalu bodoh kayaknya dikulirakan oleh Tuhan orang itu belajar tapi mencari ke tujuh aja masalah mencari ke tujuh aja dikatujuakan Tuhan aja tapi masalah belajar dikulirakan oleh Tuhan karena Tuhan mandiri orang itu mau nyata harus dana ilmu sidin, hidup sidin. Nah kawan dilihat kalau nang ada yang hidup ini, kan mustahil mengadakan yang hidup ini kalau sidin kada hidup orang yang hidup masuk akal kada? Sidin kada hidup orang yang hidup boleh, nang mati orang hidup, mesti nang hidup ini diolah oleh Zat nang Maha hidup, makanya disebutlah hayyun. Sifatnya hayat ini ada di dirinya, dianggap hayyun, dianggap nang Maha hidup oleh keyakinan hati kita. Jadi melihat yang hidup-hidup, nah sama mendengar sini disambat kita sebut sami'un nang mendengar pas kalau karenanya bersifat sama. Tahu ada dilihat sama sini menyatakan pendengaran lawan kita kan? Nah jadi supaya selamat ujar guru bahari manajari ini katakan ini jangan diubah lagi lah mulai tahun ini namun sudah tahu dan memantap ketahuannya pahaminya jangan diubah lagi lah ini etika kita harus sunnah wal jamaah babalan kita jangan diubah sampai ke mati. Zat Allah ada wujud Allah ada zat Allah ada kemudian sifat Allah ada sifat Allah ini 1, 2 ada sifat Allah. Nah kemudian apa lagi asma Allah ada ngaran Allah. Nah asma Allah 3 ada itu ini wujud berdaan. Nah ada berdaan. Nah yang keempat zat sifat asma atau bahasa kita diri sifat asma. Terakhir af'al Allah ada perbuatan Tuhan ada kalau ini lawan Tuhan ada di berdaan. Zat Allah ada, sifat Allah ada, asma Allah ada, af'al Allah ada. Lawan kita Pak, di kita miring aku. Diri zat aku ada enggak? Diri aku ada enggak? Ada juga, aku ini ada. Nah kemudian sifat aku Bang. Sifat aku ada enggak? Ada dalam kita sifat ada. Nah, kita sifat kita ada, zat kita ada, asma kita ada. Ngaran kita ada. Ngaran aku ada, ngaran kita ada. Af'al kita ada. Perbuatan kita ada. Ada juga Allah. Dustakanlah bisi kalian. Ngaran ada enggak pengaran kita deh? Siapa yang ngaran kada tahu ada yang kita. Pengaran ada. Ada yang ada sifat melihat, mendengar, bapandir. Yang hidup itu ada sifat dari kita lah. Kawa, bakahandak, mengetahui itu sifat dari kita. Nah apa? Aku kita ada nih apa gawian kita nih? Ada. Jadi ujar guru supaya selamat jadi bertahanlah wabil khusus lawan dirurun pribadi. Diri kita ini ada nih, diriku ada,
Zat Allah ada, zatku ada, diri Allah ada, diri aku ada. Jadi adanya diri aku ini barakat, barakat zat Allah. Diriku ini ada barakat adanya diri Allah. Paham? Barakat kali barakat. Nah kemudian sifatku ada, barakat ada sifat Allah. Barakat sifat Allah. Kemudian ngaranku ada, barakat ngaran Allah. Kemudian gawianku ada, ini barakat gawian Allah. Ini jangan diubah sampai mati ini ya. Kadang mau mengaku kita jadi Tuhan, kita pasti mengaku semuaan kebaikan tuh. Arti barakat itu apa? Kebaikan. Jadi kadang orang nangka ini etikatnya selamat. Nah selamat. Amun aku ya, nah itu kan belajaran kita sama alam, kita pada ngaji bisa aja mama pandangan jujur orang mau hakikin karena kayak tadi orang awamin, orang awam, orang mau hakikin tuh mereka kan ada bisi wujud lagi. Maka cara mereka berpikir itu, nah cara mereka itu tenang. Ujar mereka, kita adanya kita ini bayang-bayang adanya Tuhan, kan bayang-bayang. Lampu lawan cahaya lampu. Jadi amuninya dipadahkan khawatirnya bagi orang awam, kita orang bungol ini setiap nang bagung bayang itu pasti ada bandanya. Nah ini nang mulai sesat lah. Coba ini apa sepeda tangan gen kan ada tuh bayangnya ada apa? Khawatir itu seorang bodoh, orang awam kayak kita ini memahami model kayak yang ini lawan Tuhan. Maka bila memahami model kayak ini, mustahil ada bayang mau ada jasadnya. Berarti kita beranggapan Tuhan itu jisim. Nah ini etika mujasimah namanya sesat dua. Paham lah? Ini supaya jangan salah kita dengan ini. Makanya guru kita menetapkan jalan agar bujur keyakinan kita. Diriku ini ada berkat diri Allah. Sifatku ini ada berkat sifat Allah. Ngaranku ini ada berkat ngaran Allah. Gawianku ini ada berkat perbuatan Allah atau gawian Allah, sama aja. Aku didapat berkat gawian Tuhan, berarti kita didapat kebaikan tuh. Karena ini tetap ini nang bujur, ini nang diikuti. Nah, mungkin kita berdiri sembahyang, kita kawal berdiri berkat kuasa Tuhan. Nah, kan kita tak berkat perbuatan Tuhan. Apa aja ada lain? Kita merasa berkat perbuatan Tuhan. Lalu ujar bahasa simpulnya, nah ini adalah kebaikan Tuhan. Kebaikan Tuhan itu maknanya berkat. Aku kau sembahyang ini karena nikmat tuh Tuhan. Bahasa tasawufnya nikmat. Nah, nikmat. Kita hidup nikmat Tuhan, kita beribadah nikmat Tuhan, kita berpandir nikmat Tuhan, kita duduk nikmat Tuhan, makan nikmat Tuhan. Makanya tadi syukur sedikit-sedikit alhamdulillah. Kenapa mau ucap alhamdulillah? Mau ucap alhamdulillah itu udah nak ingat nikmat Allah tadi kalau dah. Nah bila orang ingat nikmat Allah ditambahi Tuhan nikmatnya. Maka bila ditambahi Tuhan nikmatnya, mau libat berkurang nyamannya, bertambah kalau nyamannya. Tuh kita tuh sembahyang merasa nikmat Tuhan, berarti kita sembahyang tuh merasanya nyaman. Bila kita merasa ini nikmat Tuhan, berarti bersyukur lawan Tuhan. Bila bersyukur lawan Tuhan, Tuhan tambah lalu bertambah nyaman. Bertuntung sembahyang bertambah nyaman. Tuntung beribadah bertambah nyaman. Akhirnya tuntung sembahyang bertambah mau.
kanan belah kiri. Betul bang sampainya betambah sebutik tidak pula. Betambah mau sini. Tuntung sampai yang Isa betambah pulang bermagrib tadi 3 ya. Nah dipipiringan 2 tidak ya sebutik. Imbah Isa betambah iya. Nungkar pulang satu pas kabar logika. Nah tikap di pohon bulu sebutik. Nah di belakang sebutik. Ini kan bertambah nih maknanya. Nah, udah bertutup sampai yang itu nah asalnya 2 satu pas mau kepala berkurang jadi sebutik. Paham ya? Nah demi total manuakan. Mudahan sedikit ini barangkah kita pengajian malam ini mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menganugerahkan ilmu nama